Веночки, а на молодым серпочки. Русалочки, земле спать, а на молодым жито жать. Проведу русалки, проведу, да я сеною заломлю. На городах зайду, на городах. Дал-дару, далоне, дал-дару, далоне, раз. Чтоб персни звенели, чтоб персни звенели, раз. Рано, рано, чтоб русалочки чули, чтоб русалочки чули, раз. Проведу русалки додому, сама вернуся додому. Проведу русалки до Янки, сама вернуся до мамки. Вам, русалочки, земле спать, а нам молодым жито жать. Вам, русалочки, веночки, а нам молодым серпочки. Проведу русалки, проведу, да я сеною заломлю. Ой, по мору, ой, ой, по мору, ой, по мору, мору. Праходзьце, калі ласка, паўдзельнічайце ўсе, каб русалка сапраўды сышла з гэтага двара і з гэтай вёскі. А кто же это? Ой, а кто же это? А кто ж это сиза перье собере? А кто ж это сиза перье собере? Перье, ой, звяре перье, звяре перье краснодевица, звяре перье краснодевица. Ой,